Okay. Today is Dr. Oguname funeral. So we are here live at military base hospital here in Airport Road, Benin City, Edo State, Nigeria. So this is where we have our leader. So this is where we have him. So this is where we have our leader. You can see him over there. So we are about to move to his hometown. He's a member of Queen India Eye. Robotics. I no understand. Dem no dey talk like say, wow. Nobody wan tell you talk. So we are still waiting for some few person before we leave this place. If you want to talk, you are free to talk. So we are about to go. See that we are about to move. I'll come down for road. Oi, we dey go now. That CEO dey very, very calm, eh? Make we just take am easy. Who follow am na stay now? I'm last man, make you carry on. Who follow am stay? Only him person. Na why only him person go just go. Look, look at chairman. Who say my follow? Where you dey go now? All right. Great man. Rest in peace. Oh, we're exiting military base right now. So we can take our hero home for his final resting place. This is the military hospital Benin. And we are leaving right now. I must capture them. Egbe. Egbe, how far? Na Aloye, you no know me again. Egbe, how far? Hey, brother, now. Okay. Where? Okay. Now, mess up. Okay.